Jasemet Dongmukak aro asai hem along tongsekot pen kangni pon bangso amei abangke asaphansi kangni ponlo. Nihang longri Karbi Lammet Amei lapen Dongmukak Lammet Amei aro chingrupet pen Barla Hirbang Amei kepaman ponji pu ta jasemet chingvai ponlo. Lasi pini bangso amei along laso aputhak cherai pon thulo, non nangkele di Durmi arni si. Jasemet la Barla Hirbang Amei kepachun ponji aphan, Tirikam Amei keseng ponji aphansi cherai ponlo. Si kadokave Nihang longri Lammet Chinghon klembangphu bangphi do-an, anparta Dongmukak Lammet Amei aro klembangphu bangphi do-an aphanta halaso arni kachetong pet aphansi pini amei along pacherai ponlo, lapen chuning ta chunri pon thulo. Oh, nangli men ap nangli arpu? Neli non amat ke Nihang longri Karbi Lammet Amei along meiphu arpu si khibo, neli pen ke Ramsing Terang. Chorolo sir. Nangli ke chunbang lo bo sir? Oh, neli ke Nihang longri. Pini amei along pipi lo ne cherai pon, amei angkeng ke pipi ne? Cherai ke la meiphu methang songthot lo. Kevangji lang la phili angdeng Nihang longri Barla Hirbang Amei lapen ke Dongmukak aro pen Hirbang Amei pamanji, cherap rapet pen pamanji laso aputhak si. Sikdung ardik tu be chingvai thu pen pasik si lasi kevangji lang nang Urmi arni ani kangsam alongsi Tirikam Amei kesengji aphansi mo meiphu songthot si ilim chiroi thulo. Arpu ke Lammet Amei, Karbi Lammet Amei Dongmukak aro meiphu lo. Oh, nangli men? Neli men ke Robindro Rongpi. Pini ladak kangnidun abangke mo pen hala longri meiphu chunbang atum ta thanlo. Ladak Barla Hirbang Amei pamanji aphansi chingvaipo, lasi non la Tirikam Amei seng nangji labangso akam dei pachun ponji aphan si, Tirikam Amei keseng thuji aphansi arni thiklo, Durmi arni non kevangji. Durmi arni si, Urmi si, Urmi arni Monday. Oh. Arni si ako chingvai thuji. Chorolo sir. Si chok. Nangli ke arpu, nangli men? Kardom, neli men Dorsing Terang, neli dak Karbi Lammet Amei Dongmukak aro achunbang lo. Labangso amei ini monit chetong chingvai chingsai ponlo. Lasi mo pen dak man kedo alanglitum longri amei meiphu lapen achunbang, akong chunbang alanglitum pen apin khat pen lar ateng pen itum ladak Barla Hirbang Amei non Paipai achiklo niphai 17 Bhomkuru arni si dak Dongmukak Higher Secondary School alongsi pado pon-ikji pusi chingvai pon-iklo. Lapen labangso amei along kachepate, hirjir kehir kachepate, hirjir ketok kachepate, tomoso kachepate, ketok kachepate, lapen klimsomar atum hirjir kehir kachepate lahai pado pon-ikji pusi chingvai pon-iklo. Lasi labangso angbong nelitum kadokave dak Dongmukak arat lapen Nihang longri keparlo, Karbi Lammet Amei keparlo, laso keparlo kadokave aphanta choningri-iklo, nangcherap nang dak Dongmukak angkang, Karbi Lammet Amei Nihang longri angkang kadokave atum ta la pachethang ponji aphansi choningri-iklo. Beta la member side le di ho. Dah, lanjut dah.